Lobmung number 133. Naidi takhukrok, thansa khe kwthalai tongmani bwswk se kaham, bwswk se naithok. Abo khorogo thok kaham lukhlaiwi rwma hai, abo khochai tei choroi khlaio, Aronni khochai twi abo yor khlaiwi, abo bini kamchwlwi bokotok twi choroi kha. Abo Harmonni pantwi hai, abo Siyonni hathairogo klainai pantwi hai. Tamni hwn ba Subraiyung oro hamari rw kha, tei abo wng kha mol brum brumni bagwi. Kaitorni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chwng jotoni saka-o Kaitor kwtal khe hamari khlai thung. Amen.